Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Kami berada di tanaman liar, guys, yang seputaran di pekarangan rumah, guys. Kita tidak sadar kalau tanaman liar ini bisa untuk mengobati segala penyakit, guys. Ini, guys. Guys, ambil saja daunnya, guys, jangan akar-akarnya ataupun batangnya ya. Daunnya saja yang kita rebus. Itu, guys. Lalu, guys, sesudah ini kita cuci sampai bersih, guys. Guys, untuk 2 gelas air, guys. Ayo kita cuci. Sampai bersih, guys. Tambahkan airnya, guys, 2 gelas air. Lalu kita rebus sampai menjadi 1 gelas air, guys. Kita nyalakan kompornya dulu, guys. Kita tunggu sampai mendidih. Oke, guys.
lama direbus, mungkinlah 1 gelasan airnya, yang tersisa kita matikan kompornya guys. Kita dinginkan sebentar guys airnya. Lalu guys, siap disajikan ataupun kita minum begitu guys. Tonton terus guys sampai selesai videonya. Jika bermanfaat video kami, silakan dicoba guys. Ayo kita coba diminum.